Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Eloisa. Iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Kalpasan ti kalaysami kini Philip, nagnaid kami iti simple abalay nga impatakdermi, Mr. Lonely. Ure daan ako niti asawa, tultulong aklata ni Demi, akabsat ko iti panagadal na. Ketap no makaimped kami, pinagnaid mi iti balay mi nga agasawa. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Eloisa. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agyaman naklaunay manang Eloisa. Dakkel ti maitultulong mo kanya kakabsat mo. Gaputaday tati insuro ni nanang. Saan ka di asang kaibaga na idi si bibiyag pay, nga awan ti sabali nga agtinulong no saan adatang agkabsat. Agyaman nakmanan, manang. Di ka madanagan. No makalpasak iti panagadal ko, bumawi ak tumatkan ka. Wenno saan, kadagiti agbalin akakaanakak. Kadagiti agbalin tong anak yu kani Manong Philip. Di mo pa'y panunutan ti may papan iti day taabanag. Ti panunutam kat di, kat no kasano amalpas mo ti kolehyo. Dua atawon laangan kat agraduar ka matan Demi ading ko. Asino nga ti mangimarcha kanyak no kwa, manang? May mayat matlaang ano ni tatang ti mangimarchakan ka. Tapno mapadasan na ti umuli iti stage. Nasa pakalaunay mat, manang. Ado ti agururay at trabaho iti office. Sika ngay, awan ka di ti klasem ita. Inton malampay laang, manang. Nasa paaklaang anariing, taaglabaak. Ilabaan naktuman mat nga ro, dading ko. Tilaang kadimurang yu kani Manong Philip ti ipalabam, manang? Wan, ti adda iti crates. Ano sampay laang wan? Jakpay ngamin masangot ti aglaba, tabisi ak iti trabaho. Okay laang, manang. Pakaragsakak ti tumulong kada kayo kani Manong. Ngamin, dakkel mat ti maitultulong yu para iti panagadal ko. Alangarod, agrubwat akon. Mangan kantulatan no mabisin ka. Di mon urayan ni Manong mo. Taamangan no maaldawan mananday di nga agriing. Day off na ngamin ita. Adawag ni tatang, kaya't nakakano ang makasarita ading ko. Ato ti cellphone. Thank you, manang. Hello, tatang? Si kakadidaytan, Deme. Wen tatang, siyak daytoy. Kumusta kayo matandita? Nasaya atak, mate. Adaak dito'y balay daan tiyo ita. Si Kangay, kumusta mo't ti panagadal mo? Okay lang, matatang. Sa anak unay nga agparikot iti kwarta. Taadadamanang kan Manong amang tultulong kanyak. Nasaya at matngaruno kasta. Say-saya atam ti panagadal mo, tapno makaturpos ka mat akas ka ni Manang mo. Wen tatang, dayta ti kanayon nga ibagan ni Manang Eloy sa kanyak. Manang Eloisa? Adda ka di aramidan ni Manong Philip ita? Day off mi ita. Apay ka di? No, okay lang kan ka. Mabalin ka di nga itulodnak ni Manong ija pagadalan? Ha? Naladawak mat ngaminan. Sakat nagrigat ti aglugan iti jeep iti kasto nga oras. May mayat ti motor. Tanaparpartak ang makadano nak ija pagadalan. Sige. Lakay! Lakay! Hapay bakit? Itulod mo man ni Demi ije pagadalan da. Kanya nga oras. Itan tapno saan amala daw iti klase na. Mabit lang nga ro, tagpalasak. Nangag mo day jay. Urayam ni Manong mo, tagpulis labiit. Wen manang, kat agyaman na.
Ay na, friend. No siya, saan aparikot ti aglaba? Tadamot ni ading ko anak anos nga aglaba. Nasurok ang makatawanan nga iso ti aglablaba iti murang mi. Nagasat ka launay, tadakasta kabsat mo. Akatulungam, friend. Ayun na, friend. Awan ti makunak, tanagagat ti kabsat ko. Nalaka ang maibabaon. Aapayan. Ni, apay, friend? Maulawak, friend. Ay, ni. Mga numasigog kamot kan, friend. Saan ka di naibagam kanyak? Na-delay ka? Jack nga rod amo, friend. Sa anak pa ngamin ang nagpa-check up. Agpakada ka pailaan ka ni ma'am. Tagpa-check up ka, friend. Kaduan ka. Manang, nasapa ka mo't anagawid ita? Ay, mading amin tiriknak. Apay ang nagbayag ka mangilukat itiri daw. Kwang amin, manang. Jack nang ngagtok-tuk-tuk ka. Busy ak nga agrev-review. Ita lang amin ang nakalaktiri daw. Ni Manong Philip siguro itay atin ang ilak. No, kasta. Nagawidan ni Manong mo. Awan pa'y mat alas 5. Itaman pa'y ang nasapa ang nagawid day diya at tao. Nay, adda ka mat gayaman, Eloisa, bakit? Nasapa ka mat ang nagawid ita? Ay, maululawak ngamin lakay. Iso ang nagawid nak. Sika ngay, apay ang nasapa ka ang nagawid. Ay, nasakit mat ti ulok. Iso ang nagpakadak iti boss ko. Kasta ka di? Wen. Sika tinangilak itiri daw. Ha? Nakalakay Saan kumat ngayon lak itay? Nakalakmat itay si Mang Putak. Namang ano aksidente lang nga nailak. Ala, agina nakakit di mat. No maditirik na makunam. Ituloy tanto langan ti agsarita into madamdama. Kumusta ngay, friend? Naibagam ka di kanila kay mo masikog ka? Anya nga ti reaksyon na idiin bagam? Ay, saan pa'y friend? Anya, apay ngay? Jack imbagakan ko na, friend. Sabali nga min tagparparik na kanyak idinagawid ak. Kasano asabali? Mas daawak. Taidi si Mang Putak kat nakalak ti main door ti balay mi. Sigud met asaan ang mailalak day di ari daw. Naamwak pa ang nasapagayam ang nagawid ti asawak. No kasta. Atapem nga adamilagro nga ar-aramiden da iti kabsat mo? Kasta nga rod, friend. Nasurok ang makatawanan nga agnana iti kabsat ko iti balay. Ngam itala ang anariknak ti kastoy. Girl, instinct daytan. Agimbis tiga ka. Ang mga nupod-numutan dayta nga atap mo. Kunak tumat. Adda palimad dagiti ito. Di ko na ada siguro. Diyak maduktalan taramita. Bakit? Mangirwar ka man iti. Iga mo mata cellphone ko. Adda nagchat kan ka. Ha? Sino? Ni Demi akabsat ko. Anya tin chat na aya? Salsalud-suden na. Nung nag-enjoy ka kanumat lang. Tinluto na siguro nga adobo ti dakdakamatin na. Di nakpagbalinan nga awan amuna, Philip. Agpudno ka man. Adda ka dilimad a relasyon nyo iti kabsat ko. Si kakit dimat. Awan ti relasyon mi kini Demi. Anya nga rod ti kayat asawan ti chat na kan ka. Diyak mamati ati adobo nga inluto na ti dakdakamatan na. Amok nga da sa bali a dakdakamatan na. Tila pang panunutem. Di naktaktakin. Adda trabaho kita. Nasaya at tanagawid kan Demi. Apay ka di, manang. Adda saludsudak kan ka. Kat kayat ko, ibagam tipod no kanyak. Anya day jay, manang. Anya ti kayat asawan ti kastoy at chat mo iti asawak, ha? Manang? Ibagam tipod no kanyak, Demi. Awan day ta, manang. Awan ti kayat asawan day ta message ko kani Manong Philip. Di nakpagbalinan nga awan amuna.
amok nga dalimod a relasyon nyo iti asawak. Jak maawatan no apay anaaramid jo ti mangloko kanyak. Kano pa'y Demi, ha? Kano pa'y? Manang, Tangay di ka makasumpat. Urayan ta ni Philip. Tagsasarita tayo at anlo. Sa dino ti ayan ni Demi. Diyan ka mo. Ti maray samot ten ti loko. Di na pa'y inala dagitig gamit na. Pangasim ka di bakit? Kontrolam ko matibagim. Sigurado nga ijay balay tinagturungan na. Sa dino ko matidad duma apapanan na. Kat awan mat kwarta na. Kat sikam. Sikamot ten ti makaamod ito'y balay. Ha? Anya ti kahit mga asawan? Kalpasan ti naramig jo iti kapsat ko. Namnamaam kadipay ama urnos ta ti amin. Nailawan kami lang, bakit? Dinadaal mo ti panagtalak ko kan ka, Philip. Doble ti sakit ang marikriknak ita. Ngamin, mismo akabsat ko tinagbalin akabit mo. Ayan ni Demi tatang. Napan iti ayan daan tiyaw. Nagpuskol ti rupa day jay a babae. Apay ka di ay ha. Anyat inaramid ti kabsat mao. Iso ti kabit ti asawak. Anya. Jak pulos impagarap. Akabayatan ti panagtrab-trabaho. Kat addamot gayam milagrong aramiden dakin ni Philip. Iti pa'y mismo abalay minga agasawa tatang. Sigurado ka kade iti dayta nga ibagbagaman ako. Wen tatang, no saan kay amamati? Saludsudin nyo ni Demi. Imayak lang takayat ko nga ipakaammo kada kayo ti kalukwan day babae. Hun gayam, ibagayo amapan na alaan dagiti gamit na iyabalay. Kandinan namnamaan at tulungak pa'y iti panagadal na. Eloisa. Ibagayo ta saanan ngagpakpakita kanyak tatang. Diyak kayat ti maestres, nang runa pa'y ita tamasikuga. Mabalin ka di adituyak pa'y nga agnaad, friend. aywan, friend. Okay lang. Agyaman na, friend. Talaga adyakon kayat tagsubli iti daychay abalay. Awan ka di planom amang idimanda kadakwada? Diyak kayat ti maestres, friend. Nang runa pa'y kat masikuga. Sabagay. Kayat ko tinatal na abiyang. Addan to aldaw dagita at tao. Adda aklaang ditoy no kasapulam ti tulong ko, friend. Amo ka nariga ti pagdaldalanam ita. Nupay kasta, amok ama ka move on kanto. Kanagbalin ka kumaanatib ker, friend. Hello, tatang. Anya ti bagayo. Kadwam ka di dita ni Philip, anak ko. Awanan bibiyang ko iti dayjay a lalaki, tatang. Dua bulanan asaan kami ang nagsarsarita. Apay ka di? Di ka kumamakmakla at iti ibagakan ka, anak ko. Apay ka di, tatang. Idiretso yu latan. Masikog ni Deme. Kat ti asawam ti ama ti sikog na. Anya? Apa yan, friend? Anya manan tinawag daken ka. Talaga nga awanan ba indagi jay at tao. Anya ka di ti inyawag daken ka, aya. Masikog ti kapsat ko. Kati asawak ti ama ti sikog na. Anya? Diyak mo, friend. Ne, kita friend. Di mo unay ti agpanunot. Saan saya at ama stress ka? Mano abulan laangan kat agpas ngay kamutan. Diyak impagaro pa mapasamag ti kastoy kanyak. Diyak mo no asino ti papasulag. Agkalma ka laan. Di mo stress ang ibagim ko nakmanan. Kaasimot day tasikog mo no ma-stress ka. Nagpuskol mo ti rupam nga umay pailaang dito'y Philip.
Kaya't ko makita ti anak ta, Eloisa. 5 atawan asaan ka nagpakpakita kanyak. Oray may sa asori, awan tinangagkukan ka. Pagbababawi akong ti inaramid ko. Aklo nakabasol ko ti amin. Saktin ang dadali ti pamilyata. Amom ka di nagbunga ti kalukwan nyo iti kapsat ko. Nag-message kanyak ni Dimi. Matlagayam. Anya pelang arod aramidam dito'y. Kaya't ko makita ti anak ta. Pasensya ka. Jak amo amasikog ka idi pimanawak. Nagadulakit a drama mo. Pangasim ko ma. Tadi mo ipaidam ti anak ta. Ada klase ni Jikita. No kayat mo makita ti putot mo. Orayam ti Sabado. Ngam di mo namnamaan makisinubyanak paikan ka. Anya ti masapul yun, tatang. Kwa anak, intaray mi di ospital ti ka anakam. Kat, anya kumait na. Pangasim kumaa, tatulungam ti kabsat mau. Kaasim at jay ubeng. Kwarta ti kasapulan da. Uwain anak ko, nakonfine ti ka anakam. Amom maet awan nalpas ti kabsat mau. Awan tinatalgad at trabaho na. Basol na lang Tati kinagaranggan diyang natimpang pangrunan na. Ni Philip, di yu inawagan tinalaing nga asawak. Suportaran na ati putot na. Manula ang matiintad na. Saan nga umanay dayjay? Amok akaguram ti kabsat kan asawam. Nga may pagpagapom kumay jay ubeng. Maawatan ka. Tatalagaan na sakit, inaramiddakan ka. Nga panunutam kuma, nga awan ti basol ti ka anakam. Sige, tatang. Mangtedak iti kwarta. Ngam di na kayat asawan anapakawan kon ina. Tubulong ak. Ngam para iti ka anak. Nasakit para kanyak. Ngam adaditan. Husto kayo, tatang. Awan basol ubing. Agyaman aklaunay anak ko. Agyaman ak. Ta itilikudan ti panang traidor dakan ka. Kat sidadaan kalata at tumulong iti ka anakam. Agyabanak iti tulong mo, Manang Eloisa. Timulong ak para lang iti ubing. Para iti ka anak. Sorry, Manang. Amo ka nadagsan ti basol ko kan ka. Kat sapay la kumata mapakawan na. Aglisi ka iti dalan ko. Awan oras ko para iti kakastabanag. Natalnan ti biyag mi iti anak ko. Iso adiyo kuman isubli ti napalabas. Manang. Pasensya kan. Ngam aging ka ita. Ket nadagsan latta tiriknak. No kasta makikita ka temi. Anusak ti aguray, Manang. Namnamaag adumteng to ti aldaw. Ang mapakawan na. Nasakit tirik na, tunggal malaglagip ko ti panangloko da kanyak, Mr. Lonely. Ti kunada, ket nalagaan tirik na, no mangpakawan ka. Ngem iti kastoy anapasamak kanyak, uray na pakawan ko ida, mariknak asaan pa'y anagasan ti sugat iti kaunggak. Alakastan, ket agyaman ak iting kay panangidrama, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Eloisa. Eloisa, pagayam ko nalakaman ti mamakawan, ngem ti sugat ket addalatta ibati na apiglat. Ano malagip mo ti gapuna, talaga amasaktan ka. Ngem kasta a talaga. Dumteng latta ti pannakapasakit, no pa'y kasta, nasken anatibker tayo latta. Tapno madaaran tayo amin dagita. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinger di tinagan nga Eloisa. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Selo.
Kanitimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.